Mbega Placide ko mbona ugenda utengatiye ibipapuro ukagenda ubimanika ahatandukanye ahurirwa n'abantu, ivyo bipapuro vyoba vyerekeye ikiga mugenzi? Mugenzi, ntega amatwi ndakugire ku muriri. Igenekerezo rya 30 z'uku kwezi kwa 11 muri umwaka nyene turimwo, ishengero ry'Abadiventiste b'umunsi w'indwi rya Musenyi ryabateguriye igiteramo kidasanzwe gifadikanije na wa muririmbyi asanzwe aririmba ku giti ciwe Sandrine Nibigira ku iryo shengero nyene rya Musenyi, aho azobaramuka ashira ku mugaragaro urutonde rwe rwa mbere rw'indirimbo zitagira amashusho yitiriye Nyigisha guca bugufi. Nyigisha guca bugufi igihe cyose. Yo, ntumbwire, erega nta makuru nari mfise. None mushobora kumbwira intumbero nyamukuru y'ico giteramo? Intumbero y'ico giteramo azoba ari ukwegeranya uburyo bwo kubaka ingoro y'Imana yo kw'iryo shengero nyene rya Musenyi. Mbega none bazotamba birorera? Reka ntibizoba byoroshe. Ku rubanza nk'uko baratumiye n'ayandi makorale atandukanye nka Don Joy Singers Solorezo, La Voix des Anges, Rubirizi, ntibibagiye no gutumira na ba baririmbyi basanzwe baririmba ku giti cyabo nka Tonto Shadow Gatunguru, ni iriheriri niriheruka amateka y'isi Diane Solorezo, Wavuye mw'ijuru usamasi, Furaha Musenyi hamwe na Trumpet Band yo ku Musenyi nyene. Mbere n'ayandi makorale yo mw'iyo ntara nyene mvugabutumwa ya Musenyi. Gusiba k'uwo munsi n'uguhomba. Kaze tumira n'uwundi muze twubake ingoro y'Imana.